Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ункъабилев халифа, хирияв Расуласулги дурц ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьес гьаб умматалъе гьабураб насихӀат. Нужеца цӀуни гьабе гьаб дуниялалдаса гӀадамаз какал гӀадада хвезарурабго, аманатал хвезарурабго, шагьватазда, гьаваязда нахърилълъарабго, гьереси мацӀ жодоца хӀалал гьабурабго, процентазухъе гӀарцал хӀалтӀизарурабго, ришватал жодоца кьурабго росарабго, минаби жодоца кутак гьарурабго, гьаваялда нахъ жала рилълъарабго. Дуниялалъухъ жодоца дин бичарабго, жодоца биял гӀодо тӀолеб мехалда, рияалде, бихьиялде, рагӀиялде гӀадамал гьетӀарабго, гӀагарлъиялда гьоркьоб тӀой-къотӀи жодоца гьабулебго. ХӀилму жодоца загӀифлъулъун рикӀкӀарабго, зулму жодоца чӀухӀилъун ккурабго. Умараал къосараб заманаялъ, хӀакимзаби, вузараал гьереси чагӀилъун лъугьараб заманаялъ. Божи бугелги хиянаталлъун лъугьарабго, кумекчагӀиги зулмучагӀилъун сверарабго, Къуръан жодоца цӀалулелги къосарабго, къосенги загьирлъарабго, цӀар тӀамиги гӀемерлъарабго, тохтукье хвелалги гӀемерлъарабго, Къуръаналъул жилдалги къачӀараб, масжидалги ремонталлъун къачӀарал, минареталги халат гьарураб заманаялда, къотӀабиги хвезарурабго, ракӀалги чӀунтараб заманаялъ. Жодоца кьурдабиги кучӀдулги хӀалал гьарурабго, гьекъел-мехтелги жодоца гӀадатлъун хӀалал гьабун ккурабго, руччабазулги яхӀ-намус тӀагӀараб лъугӀарабго, дуниял гӀуцӀиялъулъ бихьиназда цадахъ руччабиги лъугьарабго, гӀавраталги цере лъурал, бихьинал цӀуял ратӀа рахъизе лъалареб хӀалалда хьвада-чӀвади лъугьарабго. Гьеб заманаялда нужеца нужерго нафсал рикӀкӀе нужго хварал чагӀаздасан, дуниялалъул гуккиялъ нуж гуккизе рукӀунге, гӀадамал рукӀуна гьеб заманаялъ кӀиго батӀияв чи, тӀокӀо батӀияв вукӀунаро, Аллагьасукьа хӀинкъарав лъикӀавги къосаравги. Рукъги буго кӀиго батӀияб, алжанги жужахӀги, лъабабилеб гьечӀо. ТӀехьги буго цо, нужер гӀамал хъвараб, я гьитӀинаб, я кӀудияб гӀамал жинца толареб нужехъе кьезе бугеб. Дуниял бокьи нуж кантӀе, гьеб буго кинабниги квешабщиналъул бетӀер, гьелдаса нуж цӀуне. Квешабщиналъул балагьазул фитнаялъул бабги буго дуниял бокьиги гьеб дуниял гӀуцӀиги. Квешабщиналде жинца ахӀулеб жоги буго дуниял бокьи. Дуниялалъул рокъоса дуца дур бутӀа босе, цохӀо вахъун чӀезе, чорхое къуваталъе къваригӀараб къадар. Ахираталъе нахърателги дуца гьабе, дурго нафсалъул гӀарги дуца бакӀаре. ГӀали асхӀаб, каррамаллагьу важгьагьу, умматалъе хирияв халифа, хирияв Расуласул дурц, вацгӀал, Аллагьас алжаналда данде гьареги ГӀали асхӀабгун, Бичасул Расулгун, хулафаалгун, я Раббал гӀаламин.